Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu sidang pengajian wirid Masjid Nurul Huda Bukit Agung yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam iko ambo hadir kembali setelah lebih 40 hari saya dan istri menunaikan ibadah haji ke tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Saya mendoakan malam ini, saya doakan Bapak Ibu semua yang hadir, Allah berikan sehat selalu, amin. Amin. Allah mudahkan rezekinya, amin. Allah kabulkan segala hajatnya, amin. Karena ada juga orang mengatakan sampai puluh harinya uang pulang tamoka diambil barokah katanya kan. Nah, makanya saya doakan Bapak Ibu terkabul segala hajat, sehat selalu, dan kehidupannya lebih baik masa yang akan datang, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita tidak lupa untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Malam ini terasa istimewa. Kajian kita diliput 3 channel. Channel Buya Kami official, saya sendiri. Kedua, Maghrib Mengaji official. Yang ketiga, Cahaya Maghrib. Iya, Cahaya Maghrib official. 3 channel menyoting satu orang. Nah, jadi ado istimewa ketik malam kok. Ya, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan malam kok dapat menjadi pembelajaran bagi kita. Tidak terasa oleh kita, awak kinilah berada tanggal 1 Muharram. Lah 1 Muharram kalau 2 Pak. Alah malam kau 2 senana. Malam tadi sen 1 Muharram kan. Lah tanggal 2 Muharram tahun 1447 Hijriah. Secara jumlah awak bertambah, secara jatah hidup awak berkurang. Jangan kau bertambah berkurang. Maka seyogyanya kita disuruh oleh Allah untuk berbenah diri. Kata Khalifah Umar, hasibu ampusakum qabla an tuhasabu. Hisablah dirimu sebelum orang lain yang menghisap dirimu. Maka malam itu tanggal 2 Muharram, peristiwa hijrahnya Rasulullah. Saya akan bercerita mengenang sejarah hijrahnya Nabi Muhammad dari Mekah ke Madinah dan apa hikmahnya. Itu yang kena uraikan. Kita ambil
dari surah Al-Anfal ayat 30. Di sumbernya surah Al-Anfal ayat 30. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru. Ingatlah Muhammad ketika orang-orang kafir Quraisy itu berbuat makar kepadamu, liyusbituka, untuk menangkapmu, au yaqtuluka, untuk membunuhmu, au yukhrijuka, untuk mengusirmu dari kampungmu. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Dia membuat makar, Allah menggagalkan makarnya. Allah sebaik-baik menggagalkan makar seseorang. Ayat ini menceritakan kojo orang kafir mah. Orang kafir Quraisy bermusyawarah di suatu tempat namanya Darun Nadwah. Darun tu rumah, Nadwah pertemuan, artinya balai pertemuan. Darun Nadwah, balai pertemuan. Kalau dekat awak rumah adat. Tu rumah adat tu, iya ya Pak. Tu rumah adat suku apa? Melayu. Suku Melayu. Mereka mengadakan pertemuan di Darun Nadwah. Pimpinan sidangnya Abu Jahal. Abu artinya ayah, Jahal artinya bodoh. Jadi ayah bodoh. Abu Jahal, bapak bodoh. Pak bongak usaha. Bapak bongak jadi pemimpin sidang. Apa agenda rapat? Seluruh tokoh-tokoh adat berkumpul. Kalau udah ke awak kau 20, nenek mama nan 20. Orang tua ampe boleh mah. Ampe boleh pucuk adatnya bermusyawarah. Apa agendanya? Tentang Nabi Muhammad. Kan wak bapung Muhammad kau. Paje kan tak bisa wak pelope kerana. Biu ada kerana. Dibuatlah agenda sidang. Coba para anggota sidang, bapu dia awak kau menyikapi ceneko kau. Kau bunuh Muhammad kau langsung atau cenapa? Usul cek ketua, ya. Awak buang Muhammad kau, awak anten ke kampung jauh-jauh tu nah. Tak bisa pulang deh le. Kata yang satu, tak bisa. Muhammad kok banyak pengikut loh. So banyak kan sebolehnya superani awak deh so. Tu ndak tetemo tu dah, ndak. Pendapat yang satu lagi, kobek Nabi Muhammad tu dekat Ka'bah tu jembe makan. Ndak je mungkin dia Muhammad kok banyak kan sayang kinyo mah. Banyak kan sayang kinyo ndak mungkin dia. Tu apa tu cara? Cara yang paling elok kata yang satu, awak tunjuk satu orang setiap suku, orang Nembaga, orang Godang Pengkelongan, orang Baga. Kalau di kampung awak apa nama orang Pak? Ulu Balang. Orang kalau dia ada dia Ulu Balang. Ulu Balang. Dan tukang apa lah, tukang pukul lah bahasa. Inyo tu semua. Jadi Ulu Balang kok bapu orang, bapu buah suku banyak tulut ya. Di kopung Muhammad tu ditangkuk idui-idui dibunuh atau mati kali. Jadi putus sidang, putus. Potong kami malam Jumat. Cina malam potong di boruh putus sidang bahwasanya Nabi Muhammad akan dikepung rumahnya, akan dibunuh oleh algojo setiap suku. Putus sidang. Mulailah berjalan. Datanglah malaikat Jibril ke rumah Nabi Muhammad.
Muhammad, yuk bangkit lang le mo. Malam ko bangkit lang le hijrah lang le. Tuang ka pagkure solo muno wang ale. Iya. Jadi disadap dek malaikat Jibril rahasia yang cakap. Isi sidang tu tentu saudara. Ini kita tu KPK ini nawu pak. KPK ini nawu sadap menyadap tu. Awak manjung piti ke si A si B tentu dia mah. Tapi puluh cara orang menyadap pak. Sadap menyadap. Malaikat Jibril rajanya sadap menyadap. Jadi bangkitlah malam berkolema, ayalah. Sudah itu pailah Nabi Muhammad ke rumah Abu Bakar jam 2 lah, jam 2 siang. Siang kami tu. Abu Bakar, ya. Awaklah dapat perintah hijrah awak malam ko. Bungku-bungkuilah kain nang lemo. Berkemas-kemaslah kamu. Apa yang akan dibawa bawalah. Kita sudah mendapat perintah hijrah dari Mekah ke Madinah. Dulu waktu namanya Yastrib. Yalah. Maka mulailah direncanakan. Rasulullah sudah membuat perencanaan. Ali, wang bekok bertugas menggantin tempat tiduran. Jadi kalau datang orang lu bekok, Ali ikut ya. Nak ditanya dulu orang lu. Jalapan sudah sama Isa lolok Rasulullah dulu. Umar lagi kampung orang. Lolok mak. Jadi Nabi tu capek lolok. Capek jago. Kalau awak kalau awak lambe lolok. Lambe lo jago. Dan praktek ilmu Rasulullah ko mak. Capek lolok. Nampak nak lambe lolok. Sudah wirid lolok dulu pak. Dia kok jam 3 jago dini hari. Jam 3 bangun. Ya. Jadi awak lolok awak tirulah bagaimana Nabi. Jam 3 so apa-apa ama-ama jago. Bo mandi kelima. Nak boleh bermanfaat jago tengah malam tu. Tu lah diteliti tu pak. Mandi tengah malam yang dibiasakan Nabi Muhammad itu dapat mengobati berbagai penyakit termasuk hipertensi. Termasuk penyakit yang aneh-aneh sekarang ini bisa dengan terapi mandi tengah malam jam 3. Tapi tengok-tengok lo badanmu. Oh gara-gara punya topi kan suruh mandi deh. Ngomong kali sudah itu. Ada tunjukan cara dulu ya. Kalau amak langsung timba saja air itu ke kepala, tu tumbang kali di rumah. Kono jantung ada. Jangan copek-copek ke kepala. Diwi kaki dulu mah. Siram kaki dulu. Siram kaki dulu lambat-lambat sampai ke betis, sampai ke paha, sampai ke perut. Ya langsung timbul kata tekau di jantung lu. Muka banyak orang mati di kamar mandi tu dia. Langsung kepala kali timbul kali dia. Dari kaki dulu. Kau orang mati memandi orang mati kan dari kaki dulu pak. Kaki dulu. Kaki duduk oleh sudah tua ni. Akhirnya apa? Sampai ke pahui, istirahat dulu sekian detik. Sudah itu baru disiram sampai ke bahu ini lambat-lambat. Dah lalato, bahulah disiram dari kepala sampai ke bawah. Kono tu cara mandi yang bermanfaat, terapi berbagai penyakit yang dipraktekkan oleh Rasulullah. Dan tak nyabuk je nak dembut tahu je tu rumah. Taso dari ngoso petang di Mekah tu boleh kotong tak ada sakit rumah. Paling-paling kono sakit matornya. Yang banyak ujian-ujian petang tu. Ujian dan cobaan tu banyak.
Itu tio hasil awak pergi ke tanah suci itu membersihkan, meningkatkan jati diri. Mulai awak bangkit le dari sekolah lah mulai ujiannya. Dari Pekanbaru ke Batam, tiba di Batam dulu nampak kota Batam dulu, ndak bisa turun dulu. Kata pramugarinya, kita tidak bisa turun karena cuaca buruk. Kita kembali lagi ke Pekanbaru. Balik ke Pekanbaru lihat Pak. Lombong bau sampai Pekanbaru turun. Monong 2 jam. Tak boleh kalu dari pesawat dah. Makan tak lebih dah. Akhirnya lama-lama baru berangkat. Jadi perjuangannya lebih. Sampai di Medina mak, ambo kono penyakit alergi. Merah-merah, bintik-bintik merah-merah Pak. Mungkin airnya tak sesuai apa, siga-siga. Tapi tiba di Mekah hilang sadar. Hilang sadar. Jadi penyakit-penyakit yang apalah ndak ada ambora insyaallah. Ya. Kamu selemo ketek. Batuk-batuk dulu lah biasa kan. Nah, jadi biasakanlah apa? Mandi tapi digaso-gaso badan dulu. Kalau ndak selelo badan aja dari pasok mandi dulu. Tu ada boleh apa so. Kotio gara-gara Buya Taufik petangga. Ndoran domem no di domem no jadi deh. Ya. Dah. Kita kembali kepada pokok persoalan. Tengah malam keluarlah Nabi Muhammad dari pintu rumahnya. Tengok orang penuh sekeliling rumah. Buat tombak, buat kok senjata tajam. Dalam riwayat, dia bodoh aja pasir. Tengah orang Sodoma, nak antu dia Nabi Muhammad lah lewat. Itulah ayat yang kita baca di dalam surah Yasin tu. Wa ja'alna min baini aidihim saddam wa min khalfihim saddam fa arsaynahum fahum la yubsirun. Baca. Kalau ada awak yakin awak dengan ayat itu banyak dipakai di orang ayat tangke orang maliong ni. Atau nak razia nak nampak awak dan lain. Aduh jujur pada itu. Ya. Apa pakai musaji nak jenam dia orang Hondawa, pegang setang Honda do, pegang kunci baca itu. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa arsaynahum fahum la yubsirun. Kami jadikan di depan dinding, di belakang dinding, dia tidak bisa melihat. Buya cito je banyak. Anda buya hilang dulu mat. Anda buya hilang dulu saji dulu mat. Tak tahu nang macor dan apa. Bukan itu tak tahu nang dalam macor pak. Tak tahu nang macor. Tapi ketika saya pergi berjalan ada razia, memang saya baca. Alhamdulillah jadi. SIM tinggal, STNK tinggal. Alah kalau aja dah. Mulai dah baca ayat tu lah. Waja'alna min baini aidihim lewat Pak. Tapi ni cakap tu dia dah tekan nang dan apa lah Pak. Tinggal kunci situ lah. Lubur. Selelo je. Dia terlambat. Maknya tu juga pergi ke pasar haji. Kan? Umah kunci. Dia mentang-mentang waja'alna nak kanan kunci pintu le buya tahu tamat. Tak salah mak tu. Wa ja'alna min baini aidihim saddam wa min khalfihim saddam fa arsaynahum fahum la yubsirun. Kami jadikan di muka dinding, di belakang dinding, dia tidak bisa melihat. Lewatlah Rasulullah sampailah ke rumah Abu Bakar. Abu Bakar, ya Rasulullah, malah bangkit balik. Orang tu Ali tercana pula nasib gini tu. Tak pakai senter mak, tang sok-sok je nya.
pai larang berduru ke Gua Sur. Bagi bapak ibu yang pergi haji dan umrah akan tahu Gua Sur. Ndak tahu lo dawak nayuk kater. Tu baga ti fisik Nabi. Nayuk kater itu. Sampai di Gua Sur tu kata Abu Bakar, jangan kau tidur dulu, saya bersihkan dulu ya. Saya bersihkan dulu, saya buang dulu yang apa ini. Kok ada binatang-binatang berbisa nanti kena engkau. Yalah. Cendetunya sayang ke Rasulullah. Lah Rasulullah lah berasionya. Tidurlah Rasulullah itu di atas pahanya Abu Bakar. Berapa akrabnya itu? Tidur. Sejenak tidur. Qalula ayyumatu Abu Bakar. Kono kapipi Nabi. Ayu apa kau Abu Bakar? Ayu matur Rasulullah. Dia apa? Nangi wang iyo. Dia apa wang nangi? Tapi apa gak menggigit kaki kau Rasulullah. Kalau inyo ndak amu mangkek kaki ro takut Rasulullah kau jago. Kalau awak lah roh ha? Kalau awak lah tu turun bah. Tiba sakit tu bah bompeng aja. Kan enggak, begitu dia memuliakan Rasulullah, dia tidak mau mengapakan itu. Akhirnya, apa mainan sakit doanya Rasulullah? Mana sakit do? Diambilnya air ludahnya, dibacakan Al-Fatihah, dia sembuhlah seketika. Jadi air ludahnya Rasulullah itu jadi obat. Kalau air ludah jadi penyakit. Tapi tidak apa-apa, boleh bapak coba nanti. Kepasan nanti giku suruh menggigit kaki awak. Mak cuba soal iyo kayaknya ya. Kena bangkak dah sudah tu. Ya. Di sana Rasulullah sudah mengatur strategi 3 hari 3 malam. Jumat, Sabtu, Ahad. Dia pun nak langsung pergi Rasulullah 2 kali. Denyo ndak pai kali Rasulullah dulu. Itu strategi. Kau tentu orang kafir Quraisy tu mereka. Tentu orang mereka. Akhirnya lah diatur mak. Ali tukang menunggui tempat tidur Nabi. Asma binti Abu Bakar tukang manten makanan. Asma binti Abu Bakar. Ndak Asmara, kalau Asma seseongok. Asma binti Abu Bakar, kojonya apa? Bagian manten makanan. Bagian konsumsi lah. Abdullah bin Uraikid itu apa? Puhairah, Amir bin Puhairah itu bagian mengembalo kambing najen tahu Rasulullah di atas pura-pura mengawal kambing bawa warungnya aja naik orang kata tu lo kau joro ngalabu juga. Abdullah bin Uraikid bagian penunjuk jalan, dia orang Kristen. Jadi orang Kristen tu boleh awak berkawan dia apa pelajaran ke awak, boleh awak berkawan muamalah dia itu kan Nabi kawan Nabi mah penunjuk jalan. Jalan, tak jalan biasa tu, dia jalan mencit. Entah macam jalan mencitnya. Jalan minte-minte. Abdullah bin Uraikid kau tunjuk jalan Yang satu lagi bernama Abdullah, bagian menemo informasi. Kenapa kejadian-kejadian orang kenika? Apa reaksi orang mencari Nabi Muhammad? Itulah bagian itu. Jadi Nabi Allah mengatur strategi perencanaan yang matang. Tak sekali-kali payah aja lah. Itulah yang disabui dalam kehidupan awak sehari-hari macam itu juru. Awak harus punya tanggung jawab bidang masing-masing. Ada perencanaan. Bapak Ibu dan ponaran diundang di orang ceramah Maulid Nabi ke sontak Isra Mi'raj Pak. Pak Wali itu ke Sodoma mengaku Pak sampai menganam mik kata petang sebadak Pak Wali itu kan.
Nak leu orang lepaknya dan apa sodomanya dan siko cina ikut yang buyanya nak ditolong buat dia sampai memang anak ngikut sampai ikut cina itu mati buat dia kepaknya dan awak mah mengojong sodom nak bisa itu tu namanya job description, pembagian tugas. Kalau ada acara hari besar awang produksi ko bagian konsumsi, apa ko bagian apa ko mik ko jeng storing apa ko bagian kebersihan, apa ko bagian menerima tamu, itu diatur. Nah, cina itulah Nabi mengaturnya. Akhirnya Nabi pun berjalanlah ke Madinah bersama Abu Bakar. Jaga aroma ompe atui ompe kilo. Dapat cayu su uku seorang. Ompe atui ompe kilo berjalan kaki. Tiba lala doke ke kota Madinah ke Yastrib Sako ada suatu tompek namanya Kuba. Abantilah Nabi di situ membangun masjid 3 hari 3 malam di situnya sudah mensaji cik dek Nabi itu. Kini ada juga bangunan asli itu tinggal je orangnya, tapi yang lain lah direnovasi. Siapa yang solat sunat di Masjid Kuba, pahalanya sama dengan orang mengerjakan umrah. Orang awak kadang-kadang tiba situ selfie aja nya. Dia sama yang sunat dan abe dia palo. Nah itu tiruhan. Maka kalau ada mak-mak suak pe umrah atau pe haji, tetap awak dibawa ke Masjid Kuba Pak. Bawa dari situnya. Aja lupa semayang sunat 2 rakaat. Lah sudah be kok semayang sunat do. Kok pe selfie lah. Tapi jenting gen salat sunat 2 rakaat. Awak kok banyak disentil di orang Mekah Madinah Pak Indonesia kah? Suka orang Indonesia tu katanya selfie sedang ibadah. Sedang tawaf selfie juga. Sedang sa'i selfie juga. Hojonglah ibadah itu dulu. Itulah yang menjadi persoalan. Maka akhirnya Nabi sampai ke kota Madinah yang disambut oleh orang Madinah dengan syair Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajabas syukru alaina mada'a lillahi da. Stop ceritanya sampai di sana. Nabi sampai ke Madinah. Dulu namanya Yastrib, diganti oleh Nabi dengan nama Al-Madinah Al-Munawwarah. Di Mekah kok penduduknya kasar-kasar orangnya, di Madinah lembut-lembut. Sampai kini pun orang-orang Madinah itu lembut, pribadinya lembut, menghargai orang-orang kita jamaah haji Indonesia, tayyib, bagus orang Indonesia. Bapak Ibu yang saya hormati, sekelumit kisah perjuangan Nabi tadi, apa pelajarannya? Lewat Pak. Apa pelajarannya? 1, ingin hidup awak berhasil, kita harus hijrah. Kalian berhasil di nonton di kampung, mantau sekolah, dan sekolah kesudahan batang jadilah. Siapa nama ijab batang? Masih bagus, alhamdulillah. Kalau nak berhasil awak hijrah, bangkit dari negeri kau. Maka yang paling banyak jiwa hijrah itu di Indonesia itu adalah orang Minang. Minang kok kuat jiwa perantau, Pak. Harus berani merantau. Banyak orang awak yang berhasil. Jadi kalau nak berhasil kok harus hijrah. Ya? Harus bangkit. Hijrah dalam arti ada perubahan. Omu baubah dah. Itu kadang-kadang awak nak omu dah. Tak tertinggal negari. Ya. Kalau di orang Sumbar tu bapantang tinggal jadi turu. Harus bangkit dulu.
Pay kena kau juga. Ya, situlah menambah wawasan ilmu awak. Jadi ingin sukses harus hijrah. Nabi baru sukses ketika dia hijrah. Lah sampai ke Madinah baru dia berhasil membangun kota Mekah. Itu strategi. Ya. Kalau ndak berhasil wak. Maka kalian masih tenaga atau anak-anak kami ada kesempatan payahlah sekolah jauh-jauh. Kau pergi sekolah toloknya ke Pekanbarunya. Payah hari Senin pulang hari Rabu. Bila lah kembangki macam itu. Senin payah bau. Pulang hari Rabu. Sekali setahun buat pulang. Tolok. Dia tak tolok dah ya. Sekali setahun tak tolok. Itu tidak buat. Maka ingin berhasil hijrah. Akhirnya piti belanja je nya. Ayah je lu kita condong jadi dirinya turunnya. Ya, maka kalian harus camkan dari sekarang. Hijrah. Ini kampung kau sekolah le. Pai keluh. Ya, nak tolok ekonomi tu ya. Bisa aja sotodonya. Ada yang mau tinggal di masjid. Nah, bisa. Jadi Nabi memberi pelajaran ke awak, ingin sukses perlu hijrah. Yang kedua, ingin sukses perlu perubahan. Al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Hakikat hijrah itu adalah meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, hakikat hijrah itu meninggalkan kebiasaan buruk. Satu, kebiasaan berjudi, minuman keras. Ikuti penyakit gini kok Pak. Kini penyakit judi online. Tolong mama tanyung ke abang rumah nyoto lah bang main-main dulu bang. Berbahaya lu. Kalau awak ada kecanduan dengan judi online, tak bisa diangkat nama. Semakin diangkat tibo cik matin cik tibo satu. Kenapa lah cara judi online? Itu tu namang hantu yang ini. Tak akan maju-maju dah kalau masih melanggar perintah Allah Taala juga jawab le. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan. Pada tenibu. Khamar, judi, ngudil nasib, anak panas segala macam itu pekerjaan setan. Jauhi, tinggalkan. Di kalau nak berhasil, tinggalkan kojo-kojo yang tidak elok. Dan nak masuk tentara orang buya. Itu yang paling apa oleh. Yang ada pegadang-pegadang malam hari. Yang sesuatu narkoba. Kalau lah masih maisok candu narkoba, maisok lem cap kambiong segala macam. Tiba tes kesehatan gugur. Maka tinggalkan kebiasaan-kebiasaan buruk. Judi, narkoba, pergaulan bebas. Nampak kali gininya orang bunuh-membunuh, pemerkosaan segala macam. Itu adalah kebiasaan buruk. Tinggalkan kebiasaan buruk. Apa? Kita hijrah. Hijrah bagaimana? Yang pertama, hijrah dari maksiat kepada tobat. Dah. Hijrah awak dari maksiat kepada taubat. Banyak tiada dosa-dosa nak buat. Ibu-ibu, kalau ada berpakaian-pakaian yang tidak sesuai dengan ajaran agama, tinggalkan. Banyak kok ibu-ibu kok memakai pakaian yang tidak islami. Sompi, jarang, singkir. Ya Pak? Itu pakai ni ibu pun mengono awak tu sampi. Masa haji pakai telapung. Tiba pe boleh ke lain pakaian ada. Kalau tengok pramugari
Kalau pramugari untuk haji lela sempurna kainnya. Kalau pramugari pesawat komersil biasa itu lain kainnya. Sampi, jarang, singke. Nanti doa mandang muka awak lalu. Gila so kan. Coba. Mandang juga ketek. Banyak kan urusor kayak berusi kah? Tinggalkan kocok-kocok itu tuh. Pakaian-pakaian yang islami. Hijrahlah dari maksiat kepada taubat. Tubu ilallah taubatan nasuha. Taubatlah kamu kepada Allah sebenar-benar bertaubat. Taubatlah. Mana nusuko pelawan ke ayana, dia melawan je lewat ti. Lah, suko melawan. Serogo orang pulusi ko di suaminya. Serogo kami laki-laki di orang tua. Percuma ibu-ibu taat tetapi durhaka kepada suami. Lala. Lah masuk ke tuisa, alah mak. Pembukaan banyak gurunya, lu le. Itu pembukaan mau lu. Ini bela lama. Hati-hati. Lah, jangan melawan. Nyelawat laki lu ya. Pas orang melawan, antuk aja sabar. Sabar. Tanpa udah sabar juga. Sabar aja, terus kau harus sabar. Kok si dek laki 30 balasana. Cendok bom nuklir tiba. Jadi ibu konang ya. Jangan sampai doko. Lelong lah pangi ke laki kok. Apa tanya tu juga? Kau bulu ke laki lah baik lah. Jangan zalim-zalim ke yang berusi kok. Sayangi yang istri kita itu, disayangi dia. Wanita bukan dimarahi, bukan dikasari. Awak kadang-kadang peminum ke pasar makan lomak-lomak, sate, si goreng segala macam. Bini makan isi soju rumah. Nak asuk cerita orang. Balin bulainya. Lah, saling menyayangi, dihargai ti awak di bini awak. Kau ndak? Mama awak aja. Maka kita ubahlah. Hijrah kita leh. Hijrah dari segala larangan-larangan Allah. Maksiat kepada taubat. Yang kedua, hijrah dari lalai kepada taat. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wahai orang beriman, jangan kamu lalai oleh karena harta dan anakmu daripada mengingat Allah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Karena yang demikian itu membuat kamu rugi. Kau tahu urung ke apa-apa cik? Banyak saya jumpai di berbagai masjid, awak kelaki ko lalai masuk masjid ko pak Jumat. Tapi di Bukit Agung Gontala. Ni jangan kau mainnya. Leyo tu tiro. Inyo yang paling lambat tiba. Pulang. Kuko pulang inyo yang paling capek, datang inyo yang paling lambat. Lah ketubah kau dua, hatib dua bawa masuk. Maka petahu mak-mak ya ingin apa tu semua. Bang, abang je nak lambat-lambat masuk masjid. Capek masuk. Hatib bate hatib naik mimbar. Kalau hatib sudah naik mimbar, bukunya tutup. Malaikat di belakang nengok mendengarkan hatib berkhutbah. Untung dan nampak awak. Ya. Jadi jangan awak lalai. Jangan lalai awak dalam ibadah kau. Ya. Apa mencik kau bau, dah mabuk mencik kau bau je le. Mau kau tu maghrib lah masuk ke lah mencik kau bau je le. Kaum kau tinggal lah cene tur. Kau jauh ya, lo pengen lah jalan mana dulu. Atau copek ni cai. Amak manai. Sawah, kau tu lah apa tinggalkan.
Orang Arab itu tu keunggulan. Kalau masuk waktu tu ndak ada cerita dah. Tinggalkan. Sedang bergunting pun separuh sudah bawa tinggal. Palu sekolah sudah kan? Ya apa-apa. Jadi awak kau banyak lalai ibadah. Lelaki nak nampu-nampu masjid dah. La ilaha illallah. Umula lanjui ke masjid Jumat aja painya. Mulai yang akan datang, cintailah masjid. Cintai masjid. Bawa apa-apa amak subuh-subuh abo apa dah berjalan kaki. Panggil pupuk tanah, dah berjalan kaki. Sehat, pahala banyak dapat. Cuma hati-hati you minta situ semua. Kadang-kadang motor kalau laju juga. Dah, maka jangan lalai ju ibadah dulu. Itu tentu awaknya hijrah dari apa? Dari lalai kepada taat. Yang ketiga, hijrah dari kikir kepada dermawan. Masih banyak orang kiki, sempilik koyong, jagung, kedekut, jambu siga-siga rumah yang lobek-lobek buah di lobek siga lah. Tu lalu anak sekolah diambil dari sekolah. Oh, babu paja sampai tertangkik paja dah kali. Blopeng je lah. Bayar ya wanu kiki-kiki ke lah. Maka mulai malam kau tanamkan. Amak besok anak bang pisang lidi, pisang talun. Tahu bang pisang tu. Sedokang kesetandan tu tinggal tandan dia awak. Ya pak. Iko kiki serokang yo nan cici dan lala amyo teten berserokang. Hari Jumat ko bola ka masjid ro. Apa wang nanawuro ya? Sesuk tenet tu yang sesuk. Makan apa-apa keberokat rumah. Banyak nak mendatangkan kemudahan rezeki tu ka awak kalau awak pemurah. Lah. Maka saya selalu mengatakan ayam tu mak kalau ditangkuk ayam dulu lari tu mak. Kalau dikojo ayam dulu lari tu mak. Tapi kalau diserang makanan datang ayam dulu. Cina itu rezeki tu. Banyak awak mambai pak. Wa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Siapa yang suka memberi, suka berimpak dan bersedekah, insyaallah Allah baik kemudahan hidup. Nak air pancuran tabi, nak ulam pucuk menjulai, daun hijau tampuk berata. Rezeki murah. Kau ndak serakang pisang lidi ni mahal kau. Kau bawa masjid mahal runya ya. Maka kita hijrah dari kikir kepada dermawan. Yang keempat, hijrah dari sombong kepada rendah hati. Kan ada orang sombong dalam Quran kan? Apa guna awak sombong? Tak ada guna awak sombong di dunia kan? Ada orang sombong dia kaya. Deh, ngapa kita kaya tu? Ada orang sombong dia ancak. Tu ngapa kita ancak tu? No lamu ancak kau dah. Tu boleh kau ancak tangga kau tengoklah. Lah, waktu ketek baun minyak kayu putih aja dulu. Kampung-kampung pawi. Ala remaja baun Rexona parfum. Ala tua baun Presker. Lah, sudah itu baun kapur. Itu enggak ada, Pak. Baun kapur barus inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan sombong-sombong. Jangan sombong-sombong. Kalian itu juga. Lah jadi orang suak. Lah betitel, lah bekerja. Kona guru-guru MD awak, guru-guru ngaji awak, kau mentang-mentang Allah sekolah tinggi, ndak ada penghormatan salah awak namu. Ya, tetap awak orang yang rendah hati. Ciri-ciri orang berilmu itu adalah seperti padi, makin berisi makin merunduk. Dah, itu ajalah ceramah awak malam dulu. Lain kali kita sambung. Musuh-musuh nak tolok usaha korma. Kau termasuk apa kau semenjak pulang tamak kakak
Ikon enggak lembur ketik ngaji. Tahun patang sekali ikut 3 kali. Alhamdulillah saya diberikan nikmat sehat oleh Allah. Kita berdoa kembali, mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami jemaah Masjid Nurul Huda Bukit Agung ya Allah. Sehatkan semua jemaah kami ini semua ya Allah. Kayakan mereka ya Allah. Mudahkan rezeki mereka ya Allah, sehingga mereka dapat melaksanakan ibadah ke tanah suci-Mu ya Allah, menunaikan ibadah haji atau umrah ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jauhkan mereka dari segala pertengkaran dan permusuhan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tanamkan kepada mereka sifat kasih sayang antara satu dan yang lainnya ya Allah. Allahumma sallim ala ahlina, Allahumma sallim ala jam'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis shiqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Perbanyak maaf. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.